Takulandirani ku presentation ya number 2 imene tikukamba za Omega of Deadly Heresies. Tinaona chiyambi cha ziphunzitso zabodza zimene zinabwera ndi Kellogg, zimene zinapangisa iye kuti avomereze natuno kuti zimveke bwino ziphunzitso zake zamafunika alandire chiphunzitso cha Trinity. Ndipo anayesesa kupanga quote mabuku ile inati tonani ya ile inaita makhulupiriro ya third person. Mwana ngati Bible mati iye so pachifukwa chimene chichi inaita nanususa dia. Ukang'ola choncho anthu mukamana design ndi zake zofanana amanipesa chisoni kwambiri. So tikufuna tione the Omega chitsirizo cha ziphunzitso zabodza zimene kuti zinabwera bwanji. Koma tisana wode pamene tunafuna tione video ya Tembo anapereka umboni wokhuza Omega of Deadly Heresies. Tinozi chimalisiro chibwera motani. We know that the Omega is coming, which will test all church members to rely completely on God to avoid great and overwhelming deception. We are meeting in Battle Creek, where the Alpha began and the Omega is coming. Wanjira ina Tembo anaona kuti Omega ikubwera. Koma funso ndila kuti kapena Omega yabwera kale? So Tembo akuzowa tuno panali Alpha apostasy. Nato Omega yakabwera imwe sali yese kuti kodi asatera zikhulupiriro za Baibulo kapena adalira pa Mulungu. So kanisi ya chinsisi ngani ndiyo tinoti kasukute kuti Baibulo ikuti chani. Okay? Ndiye timafuna tuwerenge kalata letter 42 imene inayambira mu 1892. Kalata imene anayilemba ndi Ellen White mchaka cha 1892. Ndiye tione pamene papa Minneapolis Conference imene tisayolo kuti inachitika mu chaka 1888. Tinaona kale mu Pioneers and the Trinity kuti achina Jones ndi Wagner malali kwa mindako kumbe kuti Minneapolis Conference ndi zosatira zake zinaona elder asogoleri a Jones ndi asogoleri a Wagner anabwera ndithu patsogolo mu ntchito ya Mulungu mu mpingo, ndipo Mulungu analetsa utumiki wawo. Ndipo zinali zoyenerayo kuti akafotokozere ndithu chimene chinali choyambirira cha chiphunzitso cha Chiprotestanti, ndipo chimene chili kulungamitsa machikhulupiriro, chimene pa zaka zambiri chinatengera ndi chofunikira kudziwa ndithu chiopsezo chimene chili kwa iwo amene amagwiritsa ntchito mwamphamvu ndi Mulungu, ndiwo amene amaoneka ali ndi akulu. Ellen White analemba izi mu 1892. Ndiye tiwerengeni quote zimene Ellen White ananena mu kalata amene letter 24 chaka cha 1890. Nawo tuno ndizotheka ndithu kotheratu nano mtsogoleri amene Jones ndi Wagner atha kugonjetsedwa ndi mayesero a mdaniwo, ndipo izi zikatero sizionetsa una kuti uthenga wawo sunali wa Mulungu kapena kuti ntchito yawo inalibe ma mistake ena aliwonse, koma kapena ntchito yawo yonse inali mistake. Ayi, izi zikanena anthu ambiri azafuna nene chimenechi, koma ndithu azalowa mukunyenga kwaukulu pati iwo sali kusogozedwa ndi Mzimu wa Mulungu. Iwo ndithu akuyenda mu moto umene ayasa okha, ndipo sangathe kuzindikira pakati pa moto umene iwo ayasa ndi moto umene Mulungu ndi kuwala kumene Mulungu apereka. Ndipo iwo akuyenda ndithu mu mdima monga ngati imene anayendera Ayuda. Ndikuzowa kunena ndo pali ndithu position imene kama stand imene anthu ena atatenge anthu amene akatatako. Ndikupemphera tuno anthu amene wa Mulungu amene wayika cholemetsa pa mtima pawo kuti akathe kuliza lipenga kuti likamveke, ndipo akachite ulemu kwa Mulungu pa mastepa onse kuti njira yawo ikakhale ikuwala ndi kuwala kufikira kutseka kwa nthawi. Ellen White anachita onena mukalata 24 na kuti ndikuchita uzawa ndizotheka ona tuno Wagner ndi Jones atha kunyengedwa, Wagner ndi Jones atha kugwa. Ellen White ananena komano sizikuthandiza kuti uthenga wawo unali wabodza. Koma lero tinaona mu Pioneers and the Trinity kula amene modern historians amasusa ya Jones ndi Wagner ndi Ellen White onse anali atasokonekera samavesi. So mwene nali ayi akuluakulu awa ngakhale atakhala asokonekera asiyana ndi Mulungu, chimene analalika pa nthawi zokuti ndoti chinayikira mukatendo ndito mukuyenda malingaliro anu. Ndito tione chinachitika chani, chinapakisana ena atalembe mezi ndi chani. Tikaona buku limene ya John Harvey Kellogg, tikaona pa preface
tione pamusipo akuti chani. Mosatiza amene analemba buku limeneli akufuna ndithu apereke ndithu indebtedness kapena afuna apereke kuthokoza ndi kwa zinthu zonse zimene anakonza makamaka kwa A.T. Jones ndi Dr. E.J. Wagner, ndipo kwa iwonse amene anali ndithu ochezeka amene anapangatu ntchito imene ikonzeke ndi kuwerenganso ma manuscripts January 1, 1903. So John Harvey Kellogg akunati buku lake limene la Living Temple amene analipanga edit ndi kuyikamonso zina zabwino anali ndani? A.T. Jones. Wina ndani? Dr. E.J. Wagner. Mwachita ina anyamata awiriwa ndi anyamataso amene anali pasogoloso kusogozedwa ndi Dr. John Harvey Kellogg. So tikutha kuona link imene yayikulu pakati pa A.T. Jones ndi Wagner. Lete ntoneri pamenepa ndawo kamba zimene zona kuno mu November 1902 makotsa ambiri amenewa tikuwatenga mu buku limene limatchedwa kuti What Became of Jones and Wagner. Mutha kuyipeza buku limene What Became of Jones and Wagner, mutha kuyipeza makotsa amene mukayapeza. Anyways, ndiwerenga nkhani iseyo imene imapezeka mmene momwe. Ndafunsana mu chaka cha 1902 tona Modern Council nkhani ya ku General Conference inakambidwa kukamba za sanitarium inakambidwa, ndiye anthu anamba kukamba kwambiri nkhani za Living Temple paja sanitarium ina otchedwe anthu amafuna kukamba kuti tipanga bwanji. Ndi buku limene la Living Temple linakambidwa limene mafuna ligulitsidwe kuti ndalama zimenezo zikonzenso zinthu zimene zinaoneka, ndipo zinthu zina zinafunika ziwerengedenso ndi Prescott. Okay, ndipo olemba buku limeneyi anafotokoza nawo kuti A.T. Jones ananena kuti buku limeneyi tiwerenge lili bwino kwambiri. Okay, so tiwerenga ma minutes aku General Conference session. Ma minutes amene tikuwatenga mu buku limeneyi lotchedwa How the Spirit of Prophecy Made a Crisis ndi page 27. akunena amene kuti A.T. Jones akunena meeting imene kuna kuti anapeza buku limene lili Kristu amene ali mpulumutsi wa moyo, ngakhale ndithu kuti panali ndithu fundo 23 magalesi kapena fundo 23 zona za ntchito imene ili pasukulu pathu, kuti kunena tuno ngakhale ma chapter ambiri akukamba za science ndithu anakhulupirira, ndipo bukuli ndi labwino. Ndapeza nati kupeza buku limene la Living Temple palibe chimene chikuona kuti sichikususana ndi Bible, palibe chimene chisusana ndi fundamental principle kapena chikhulupiriro cha Chikhristu, ndipo palibe kufunika kwina kulikonse kunena kuti tinene kuti buku limene lili lisaperekedwe konse. So A.T. Jones akuvomera kuti buku limene lili bwino, palibe vuto lililonse. Ndipo tikaona buku la Living Temple anapanganso contribute kwambiri anaso chani Jones. Ndiye tikaona amenemo 22 LTMS letters and manuscripts 22 letter 306 1907 paragraph anatuno A.T. Jones, Dr. Kellogg ndi Elder Tene onse akugwira ntchito pansi pa ulamuliro umodzi akamanenero, right? Ndaona tuno iwo akuzika mu class iye amene mtumwana natuno ena azapatuka ku chikhulupiriro ndikuziperekayo kuti akamve ziphunzitso zaziwanda. Mwanjira ina yonse mwa A.T. Jones ndikutha kuona chikwaniritso cha zikhulupiriro cha zinyenyezo zimene zinapereka kwa iye. Mwanjira ina akuti Kellogg, Jones ndi Elder Tene onsewa atakuyenda pasi panani pa Satana. So ene night akulemba kalata imene kuti Jones ndithu Satana atani akuyenda pasi pa iye. Okay, ndito tunayo ene pa Ellen White anapeza kuti Kellogg ndithu anapeza kuzera mwa Jones choyankhulira. Mwachinena A.T. Jones anakhala choyankhulira cha zonse zimene Kellogg amakhulupirira, ndi zimene zikupezeka mu 21 LTMS letter 183 chaka cha 1906 paragraph 6. Mu chaka cha 1906 aulia pempho langa ndi ile nalo kunena pempho langa ndili kuti Ambuye mukatsegule maso anthu amene ali akhungu kuti akaone, ndipo makutu amene ali asakumva kuti akamve, kuti akakhale odzichepesa. Nini mauthenga koma ndilibe mphamvu kuti ndizilembe, ubongo wanga watopa. Ndakupitiriza kunena kuti
tikaona amene papa mu 1900 Jones polemba buku muone zimene analemba. Jones analemba buku limene The Third Angel's Message, Yohane Herald, October 16, 1900, page 664 natno uthenga wa angelo atatu. Okay, tikawerenga pamene papa Eddie Jones anayamba kugwiritsa ntchito mawu kuti God the Son 1900 akuti uthenga wa angelo atatu ukupanga embrace Sinai ndi Calvary. Lamulo la Mulungu ndi uthenga wa Yesu Khristu, Mulungu Tate ndi Mulungu Mwana. Uthenga wamene pamene ukutseka ntchito ya Mulungu pulumutsa anthu ndi chinsinsi cha Mulungu zonse zakhale zasekera. So pambe 1900 tiona tino Jones naye wamba kukhulupirira chani utatu wa Mulungu. Okay, tione nditivize nini baba zikukhala motani. Tikaonanso kalata ina tiona kuti ndithu Jones ndithu mu zaka zimene 1907 amankhuladi anali mouthpiece ya Kellogg. March 27, 1907, Eddie Jones, MEDM, page 98, paragraph 5, anatino mzimu woyera ndi munthu. Ichi ndi choonadi chachikulu chimene anthu ambiri samachivomereza. Ndithu sichimakhulupirira, ndithu ndi akhristu ambiri. Poti aliyense akufunika aziwe kuti mwanjira ina mzimu woyera amafotokozedwa, kuti mmene mzimu woyera amafotokozedwa ndi akhristu ambiri kuti icho. Okay, so anthu ambiri anthu ambiri samazati mzimu woyera ndi munthu, fata anthu ambiri amangati mzimu woyera ndi icho ndi akupitiriza pamenepa. Page 98 buku lomwera paragraph 6 anati koma mawu oti icho samafotokozera za chinthu. Fati liwu loti icho tikamaona ndithu kafotokozedwe ka chiyankhulo imangokamba za zinthu mosati anthu, kapena kwa zinthu zimene zilibe moyo, monga ngati mwala, tengo, kapena zinthu zimene tingakumane nazo kakutalika, kweya ndi zina zotero. Zonsezi zimakhala ndi icho. Koma mzimu woyera si izi, mzimu woyera si mpweya chabe, kapena zimene zimaluziridwa, kapena mtendere, kapena china chilichonse. Mzimu woyera amatipasa ife mtendere, mzimu woyera amatipasa ife chimwemwe, mzimu woyera amatipasa ife ndithu chisoni, amatiyankhula mwanjira ina. Mzimu woyera si zinthu zimenezi, kapena sankhale zimenezi. Ndapitiriza m'buku lomwelo page 98 paragraph 7 ayi kwamuyaya ayi, mzimu woyera ndi munthu, ndithu ndi munthu wa Mulungu, ndipo afunika nthawi zonse azifotokozera Mulungu ngati munthu. Afunika tizifotokoza icho kapena tisamfotokoze mwanjira ina iliyonse. Ndapitiriza buku lomwelo page 98 paragraph 8 anati ndipo tikuona ndithu momveka bwino mmene malemba akufotokozera kuti mzimu woyera ndi munthu, ndipo kuthandiza munthu amene sangaone chodadi chimenechi tikufuna tiprinte ndithu italics mawu amenewa amene akutchedwa mzimu woyera. Tiona Kellogg anapanga impress kwambiri ndani Jones anayamba kukhulupirira kuti kuliso Mulungu mzimu. Anayamba 1900 kupanga print pali Mulungu Tate, Mulungu Mwana, koma napo pakukhulupirira mzimu woyera ndi munthu apadera ali ndi Mulungu. So Jones ndithu anayamba kukhulupirira ziphunzitso za Kellogg. So Ellen G. White ananena zimenezi kukhuzana ndi Jones mu zaka za 1906. Tikuona amenepa. So koti imene 1907 kumano 1906 ile inara kuti anzakula ameneyi. Manuscript 39 page chaka cha 1906 ino atanena kuti May 1 1906 usankhe kuwala, usankha ndima malo mwa kuwala. Ndili ndi chisoni kwa Eddie Jones amene ndamuyichenjeza kawiri, koma kupatula machenjezero amene wasankhana mdani adzale ndithu malingaliro ake ndi zinthu zongoti iyeyo yekha ndi amene alofunikira. Musamvere mawu ake, fati iyeyo wakana ndithu kuwala onse ndi wasankha ndima malo mwake. Iye amene ali yoyera ali ndi mauthenga oti omveka bwino amene abwera kwa ife, ndipo miyoyo imene ili yosauka isaphimbike ndi zabodza zimene zikubwera kuchoka mwa Jones, zimene za sataniki, ndipo asatembenuke kuchoonadi ndi chiyero kupita ndithu
mabodza amene wale asatanikira. Ndiye tikuonanso pamenepa kalata amene anayilemba kwa Dr. H. Kress, kalata 248 1906 akamba kuti no July 27 1906 ndithu msonkhano wa chisisimuso wa oyamba amene anali utayika mtima wangawo ndi wozaza ndi chisoni chifukwa cha John Harvey Kellogg. Akuti mtima wanga ndi wozaza ndi chisoni chifukwa cha zimene Kellogg akuchita, njira imene watenga, ndipo Jones akusatiranso njira yomweyo pofotokozanso mfundo zomwezo, ndipo akukamba zimene mwachitsimikizo pamene azazindikire pamene kuzindika ameneko kuti kukandipeza ine kumabwera mwamphamvu, ndipo moyo wanga umazaza ndi chisoni, ndipo ndine pamaso pa ine kuona kuti kuwukira kumene kunachitika mwamba kukuchitikanso, ndipo ndimagwada pansi ndili kumva kuwawa chisoni imene sindingafotokozere. Ndipo ku Battle Creek machenjezo amene wawa amanyozedera machinena Jones anaphatikana ndi Kellogg ndikumalalika uthenga umodzi, uthenga ndithu wa baptism komanso tona kuti Jones amaphunzitsa za Trinity. Ndiye tikuona pamene pa kalata 258 chaka cha 1906 anati Mulungu adonetsera ine chimene adachita adakhala no Dr. Kellogg adatenga dzanja lake, koma iye anasomphola dzanja lake ndikulichosapo. Ku Barren Springs mu 1904 ndithu panapezeka ndithu malonje ambiri anapereka kwa iye, koma iyeyo anazisomphola ndikuchokapo, ndipo anali ndithu kulemera kwa mtima kumene kunakhala ngatino moyo ndithupi machosedwa. Namuona Kellogg akukhala ndithu ngatino ali ndi kuthekera kukhala ngati kuwalodza anthu ena ndipo pa nthawi zina sanana amene amanthandizira, ndipo amene amagwira ntchito ndiye aliolawa pamodzi ndi iye, ndipo kuphimbika kwa maso kumene kuku anthu sakupesa chinthu cha chilendo chimene chitika pakati pathu. Ndipo kufotokoza za A.T. Jones ali ndithu ndi maonekedwe achionadi, ndipo mabuku ake ndipo mabuku ake amanena zinthu zimene zikuwononga ndithu zimene anakhulupirira pakale ndi zimene anazifotokozera, koma ndithu akusankha kuti akasemphane ndi kususana ndi zimene iye anadusa mukale. Dr. Kellogg atengapo mwayi pa china chilichonse, ndipo akhala ndithu akupitiriza kuti akapangisa kuti anthu akasusana ndi zolemba zainani maumboni amenewo ma testimonies, ndipo amene agwira ndiye azayankha pamaso pa Mulungu pozera zimene akuchita. So Kellogg ndi Jones osanasusana kulimbana ndani ndi Ellen White. So ndikutha kuona pamenepa kuti no maumboni ndithu anabwera ambiri, ndiye tikaona pamenepa tionaona kuti no mbiri yawo tikaona makotsi ena chifukwa cha nthawi sitiyawerenga, tionaona kuti no panali ndithu meeting imene inazakhalapo ndithu pakati pa A.T. Jones ndi atsogoleri a mpingo, komano mapitake Jones ndithu anatuluka mpingo wa Seventh Adventist ndikalowa ndithu mpingo wa anthu akuda wa ma Seventh Adventist amene anatuluka ndithu ku Seventh Adventist. Ndiyeyo Jones anapitiriza kukhala ndi anthu amenewo. Ndiye tionana kuti ndi mbiri imene ili yomvetsa chidisoni ya Jones ndi Kellogg imene lero anakhala nayo, komano timafuna tipitirize. Sect Messages volume 1 page 203 anati ine ndili wokakamizika kuti ndikasusana kuti zomwe zakamena mu Living Temple zitha kusogozedwa ndi zoyimbira zanga. So taona kale unati Kellogg anazanati ifeyo ineyo ndimakhulupirira chani utatu wa Mulungu, tinaona mu part 1. Jones nayenso anayamba kukhulupirira chani mu utatu wa Mulungu chifukwa cha ndani paja Kellogg amachesa. Okay, so eno atakupitiriza Select Messages volume 1 page 205 anati patakhala ndithu zoyankhula zambiri zimene zikuoneka kuti zofana ndi zoyimbira zanga. Mutakhaso zina zimene tikatenga mu zoyimbira zanga patenga ma statement amenewo ndikuwazumula
wachosa pa chimene yakunena atha kufotokozera kuti zikufanana ndi malingaliro a munthu amene analemba living temple, koma zimene zizi zithaoneka ngati zikufanana, komano atha kunenanso ndatuno mfundo zimene zizi zikufanana ndi zolembera za Sister White za living temple, koma Mulungu alese chimenechi kuti anthu aziyankhulabe zimenezi. So letter 52 and 03 imene kupezekanso ku Select Message volume 1 page 203 anatuno ziphunzitso zako ndi zachilendo kwambiri ndiponso zoononga, ndipo zoononga chenichenicho, ndipo malingaliro a munthu akukhala osokonekera pokamba za maziko a chikhulupiriro yathu, ndipo ukapitiriza kuti malingaliro ako akhonesedwe popereka ndithu kamvekesedwe kolapa pa chimene chatipangisa ife tokhala ma Seventh-day Adventist. Ndiye tionana kuti Kellogg ndithu amatenga ma quotes ngati amene wawa tekayona ya Pages 671 paragraph 2 ana kuti tchimo idakatha kususidwa ndi kugonjetsedwa kuzera mu mphamvu ya munthu wachitatu wa Mulungu amene sadakabwera ndi mphamvu zosinthika zokha, koma chidzalo chonse cha Mulungu ndi mzimu umene umapangisa zimene mpulumutsi wathu wachita zikhale zopezeka, ndi mzimu umene umasintha mtima kuti ukhale wowongoka kuzera mu mzimu okhulupirira amachita nawo Mulungu. Khristu apereka mzimu wake ngati mphamvu yokuti ikathandiza anthu onse akagonjetse tchimo ndipo ikasindikize khalidwe lake pa mpingo wake. So Kellogg akatenga kuti ngati imene amona timaona ene pesa amene atino kuli third person, unaona, so akaona kuti kuli third person naye samata pachaso Mulungu mzimu tu so tionana kuti tikaona Pages 3 paragraph 4 tionanso nano akukamba za Khristu amene akhala mu mtima. So makoto so ataona ma objections, so ena amagwisa ntchito amakamba zimenezi, koma Kellogg amatenga zomwezo makazifotokoza manjira ina. Tionanso Testimonies volume 8 page 326 paragraph 1 atino Ambuye akuyika mzimu wake mu mbewuyo ndikuyikhazikitsa kuti ikule ibale moyo, ndipo kuzera mu chenjereza yake tiona kuti mbewu imayamba kuphukira ndipo chikutiro chake chimachoka ndipo mbewuyo imakula ndi so akamaona zingame zomwe timaona ine ndi right kukamba zofanana Mwana ine right nkhani imene akukamba pamene yoti kaninga Testimonies volume 8 sikugwirizana naso ndi pafizi. So Kellogg amatenga ndithu zimene walembera White ndikumaziphatika ndi phunzitso lake. Nditoona kuti zimenezi zimakhala zosokoneza. Ellen White anafotokoza ndithu mu Select Messages volume 1 page 199 paragraph 1 anaona kuti ine ndithu ndili ndi uthenga amene ndikufunika ndikapereke kwa anthu onse amene amagwira ntchito mchipatala, amene aliwo kulumikizana ndi Medical Mission Association nato alekane ndi zinthu zonse zimene zili mu Living Temple. Fani menemo muli ndithu zinthu zoyipa, ziphunzitso zina zimenemo sizoona, koma zimene zasukirana ndi chibodza. Malemba akutengedwa kudukiza mene akuyankhula ndi kuti simikize bodza limene. So tionana kuti ndithu tikamwana malemba amene a Kellogg ndithu amaona kuti iyayi tikaona pa Yohane 14 pa Yohane 1:1 ndithu amakamba ndithu zinthu zosusana, matenga mavesi abwinobwino chimodzi zimene matindera matenga Yohane 14 Yohane chapter 1 timaona apa zikuonesa trini imene ukawerenga mavesiyo sizokamba zimenezi. So izo ndithu zimene Kellogg amatani amapanga accuse Ellen White. Koma timafuna tione kuti ma pioneers amene wawa kodi anakomana ndi Alpha inakanika kugwira ntchito. Jones ngakhale amalemba makalata ampingo amayika monso Trinity apo ndi apo. Mataona kuti pa nthawi imeneyi ma pioneers atachoka zinakhala motani. Ma pioneers atachoka zinachitika nchani? Tionana kuti pa nthawi ya ma pioneers asanachoke anali ndi stand imodzi. Izi zikuchitika mu ARH November 20 1883 773 page imeneyo. Ndawo kamba kuti awa ndi ma General Conference Proceedings makamaka ku 22nd annual session. So annual minutes aku General Conference ndawo photos wanena kuti titakhala kuti ndi church manyo tikuopa kuti pamene ena
akufuna kuti akalalika azafuna kuti ayiwerenge church manual kuti ikhale yosogoza pa zinthu za uzimu malo moti apite ku Bible, ndipo zapangisa kuti iwo atelekane ndi kusogoza kwa ndani pa mzimu wa Mulungu. Meza anafukuza G.I. Butler, A.B. Oyen. So tiona kuti anthu akunena kuti tikakhala ndi church manual, anthu azifunsa kuti mu church manual imati chani, ndipo akafunsa church manual kuti chani sazifunsa kuti Bible kuti ali na mzimu wa Mulungu kuti chani. So mapioneers amasusana ndi chani ndi zokhala ndi manual. Okay, tentonenso menemo Ellen White Manuscript Releases Volume 21 zimenezi anazipanga release. Okay, Manuscript Releases Volume 21 also Volume 3 imeneli Silver Spring. Okay, Ellen G. White Estate. Okay, so zimenezi zipeza on page 43 turn out musanyamule creed yanu, musanyamule zimene muzikhulupirira ku Bible. Mwali muwerenge Bible mukuwala, ndipo mezi walisazi zimene mukhulupirira kale. Musapakisana kuti china ise chigwirizane ndi chiphunzitso chanu. Mwanjira ina nthamene ndikabwera nkhani ya one true God amene ati ayi piko atoba kukhulupirira chani. Mwaona, so akuti ayi tisatene ati kusentchito chani Bible. So stand yawo inali straight, zakhale ndi majani amanyo. Ndiye tona kuti Vivian Herald anadzikanso Vivian Herald mwezi wa 11 siku la namba 27 mu 1883 akuti General Conference imene ya mu 1833 kuna votera una kuti sakamakhala ndi church manual, ndipo zosafunika kuti tipange fundo ina iliyonse amene ingafotokozedwe ngati creed. Okay, so anayambe ndi church manual. So tikamwana ngakhalenso ma fundamental beliefs. Okay, anafotokozera amene mukunena kuti izizi si zinthu zimene timachigwiritsa ntchito kuti anthu onse akakhale pamodzi. Pano ndi chinthu chokhacho chimene chimatipangitsa nawo kuti tikungofotokoza zokhazo zimene zikutani timazikhulupirira pamodzi. So anafotokoza okha apa ma fundamental principles kuti sinali manual. Okay, ndaona kuti mukufotokozera kwa anthu zinthu zimene timazikhulupirira mwa ifupi, tikufuna kuti timvekese kothera tilibe ndithu ma fundamental beliefs kapena creed kapena discipline kupatula yani Bible. Mwaona menepe ndipo sitipikaso ulamuliro pa china chilichonse kuti zikhazikike pa anthu athu zikhale ngati zowakamiza. Mwaona, komanso ichi sichikupanga zoti anthu onse ndoti akhale pamodzi kuti akhulupirire chimodzi, koma ndithu ndi statement ya zinthu zimene ife timazigwira zonse pamodzi. Mwanjirena ma fundamental principles sizoti ndoti amene mukhulupirira ichi kapena ayi ngati sikhulupirira kuchonse ngene pakhala lero. Mwana zinayi zonena kuti ma fundamental principles amene amatengedwa kuti ndi okhawo amene akungopanga brief kuti anthu akafunsani ma advents amakhulupirira chani azitha kuwapasa. Okay, zoti ndi zimene zimagwirizana ntchito mapayendera zoti amapangitsana anthu sansitani azigwirizana kheneki sina limeneyo. So tionana kuti tiwanayesesa kuti achose ma creed. So funda izizi tinazoona kale mu part 1. So ndithu funda zimene tikamakamba ma fundamental principles ndithu zinapangidwa publish kuyambira mu chaka cha 1872, 1874, 1878, 1889 kufikira 1905, 1909, 1911, 1913, 1914. Ndiye tikaona kuti tionana kuti ndithu zimene zizi. Okay, zimapangidwa print mu ma yearbook mu zaka zimene zili pamwambapa kufikira nthawi ya 1914, ndipo tikusidenso mpaka 1939, ndipo 1939 chinayi chinatuluka, ndipo chinayicho sintha chimene chinaonesa zikhulupiriro za Adventist zatani za sintha. Ndiye tikaona amene Papa Ellen White anachenjeza zimenezi miyezi ingapo asanamwalire July. So akamba zimene Ellen White Manuscripts Volume 1 February 24, 2015 anaona kuti ine ndikuchenjeza anthu anga kuti sakuzindikira kuti Satana ali ndi
zinthu zambiri zimene akufuna kuti zanyamule iwo mu njira zimene sakuzindikira. Njira za Satana zikonzedwa kuti zikapangitse anthu ochimwa mwa anthu olungama. Ndikuwuzani inu kunena kuti no ndikangoyikidwa m'manda zinthu zambiri zisintha, ndipo sindikudziwa kuti no nditengera liti, koma ndifuna ndikuchenjezani kuti no manjira a Satana mwaziwe, ndipo ndikufuna nena kuti no nakuchenjezani inu ndisanafe. Mwanjira ineyo tamazindikira kuti no akangoto apita zinthu zambiri zidani zisintha. Amene atapangitsa kusintha amene wakhala ndani akhala Satana. Ndiye tikaona amene momwe select messages book 1, okay, kalata 204, okay, select messages page 204 book 1 afotokoza amene inayembera mu 1903 akuti atuno ndani wa miyoyo wasankha kuti no pachitike kusintha wakulu pakati pa anthu amene amazitcha Seventh Day Adventists. Kusintha amene kuchitika mukusiya ziphunzitso zimene zimakhala ngati sanamira zikhulupiriro zawo, ndipo zakhalanso kukonzanso uzonse umene kuti kukachitika chingasane ndiyani ndondomeko za chikhulupiriro zimene Mulungu, ndondomeko za chilungamo zimene ndondomeko zoona zimene Mulungu watapasa muzere yake kumpingo otsala zatayidwa. Chimene chathu zasinthidwa, ndipo ma fundamental principles amene agwira ntchito yathu zaka 50 zadusazo zidayinga ngati zaboza, ndipo chipani chatsopano chizakhazikidwa, mabuku atsopano azalembedwa, ndipo system imene ikudalira nzeru izayikidwa, ndipo anthu amene akhazikitsa system imene azapita m'mizinda kukachita ntchito yayikulu, ndipo sabata ndithu izapepusidwa monga ngati Mulungu amene anayilenga. Palibe chimene chizaloledwa kuima malo a movement imeneyi, ndipo atsogoleri azaphunzana kuti kuchita chabwino ndi wabwino kuposa kuchita choyipa. Koma Mulungu atachotsedwa foundation yawo azakhala no ayika mphamvu yawo pa umunthu imene popanda Mulungu ndi pana ntchito, ndithu maziko awo azakhala asakhazikitsidwa pa mchenga, ndipo namondwe azabwera ndi kuwononga zonse. Kodi ali ndi udindo kuti abise mu mmeneti yani tini mabaibulo athu ndi mu zinthu zimene tinadusamo zimene zachitika kuzera mzoziza kuti ino amagwira ntchito ndi zimwera, okay, ndi choonadi chimene sichofunika kusinthidwa, ndipo tikufunika kususana ndi china chonse chimene chikususana ndi choonadi chimene. So tiona nayo right anafunsa kuzabwera ndithu aneneri onyenga, anthu amene azabwere ndithu zafotokozera zimene zili kusintha wawo kutani kuchitike. So anafotokoza zimene zonso tiona kuti no information ikachitika ziphunzitso zisinthidwa, mwachinena ma fundamental principles ajatani asinthidwa, komanso ina chino chipembedzo chidakasinthidwa. Tikamaona mu 1980 milungu yathu inasinthidwa, tikamaona kasintha chipembedzo timakhala kusintha kwachani kwa milungu. So milungu yathu inasinthidwa kuchoka kwa anthu obwera ku Trinity mu 1980 manjena tayamba koma kapu imodzi ya Chiroma. Ndimona fundo ina amene no fundamental principles amene anagwira ntchito yathu kwa zaka 50 zadengera ngati zaboza. Tikamaona mu chaka chimene kala limene kulembedwa 1903 tikabwera zaka 50 tibwera ku 1853 mu zaka zimenezi zitonaona kuno ndithu tinali anthu awo. So zonsezi ma fundamental principles amene anapangidwa print mu 1872 mabwera ku mu zaka 50 amene mu anthu anakanda zaboza. Ndipo tikaona ma theologians amatcha lero mapena zinthu opanda zero, anthu amene sanasine ndi mzimu wa Mulungu, komanso amene atuno wala kwatsopano the present truth. So tiona kuti no panopa ukamauza anthu akuluakulu mpingo wathu sumakhulupirira zimenezi amene akuti no anthu amene anabisa mpingo samakhulupirira ziti amene anthu amene iyayi anayime ntchito maso anali mu era. So izo zimene anthu amatani amanena. So ndithu ndizoona ona kuno ma fundamental principles akuti ngati ndi yani ndi era silalero tauda no chinthu organization sopano izakhazikitsidwa kapena mpingo sopano zarani uzakhazikitsidwa. Manuscripts 129 chaka nyana ndi 05 maso mu selected messages volume 2 page 390 paragraph 1 anakuti Mulungu ndithu wanena no mbiri ya mbuyo muchifunika irani ibwerezere pamene tukalowa mu ntchito yathu yosiriza. Choonadi china chonse imene Mulungu atipasa ife masiku osiriza ifunika chilalikidwe kudziko lapansi. Ndithu pila ina iliyonse ifunika ilimbikitsidwe. Sitikufunika tichoke ku maziko amene Mulungu atikhazikika.
sitikufunika tilowe ndithu mu organization yenese yatsopano. Pa chimene chichi chithandiza tino tikuchoka pa choonadi. Mwanjira ina tikamwana fundi amene anakamba zono organization ina izatani izapangidwa. Ndi mwanjira ina akamandoza fino sitikufunika tilowe mu organization yatsopano zikutanthauza nato pamene munthu akusiya choonadi akusiya foundation yeniyeni akukalowa ndithu ameneyo mu foundation yaboza. Tutaona kuno anana mabuku atsopano alembedwa. Ndeti kaona mabuku amene timaona objections buku limene la Coming with the Confident. Tunaona buku limene linalembedwa ndi Leroy Fromm. Maso buku limene la Questions on Doctrine limene analemba the Fromm, E. Reed ndi Roy Allen Anderson ndi T. Arnold. Maso buku limene la Movement of Destiny limene analemba Leroy Fromm. Maso Seventh Adventist Belief, Adventist Exposition of Fundamental Doctrine. Maso buku limene la Understanding Trinity ya Max Hutton ndi Trinity Woodrow Wilson ndi Jerry Moon ndi Reeve. Tunaona mabuku atsopano natani analembedwa ndithu. Ndithu tunaona kuno system yakaganizidwe ndi kamene kanaoneseredwa maskolara ndi matheologian amene akulimbikitsa ziphunzitso mu mpingo wachani wa Seventh Day Adventist. So ichichi ndaonera tuno palibe chimene chingazayime m'malo a movement imeneyi. Ndiye akuti tuno ziphunzitso zimene Mulungu anazipereka munzereka kwa mpingo wa Remnant zidakatayidwa. Ndiye tikaona pamenepa Adventist Review January 6, 1994 kuno ziphunzitso za Adventist zasintha mu zaka zimene zadusazo. Chodabwitsa kwambiri ndi chiphunzitso chokamba za Yesu Khristu amene anayambitsa mpingo uno kuyambira James White, Jane Andrews, Uriah Smith, John Harvey, J.H. Wagner anagwiritsa ndithu chiphunzitso cha Chi-Arian kapena Assembly ya Arian. Now modi Arian tinafotokozera kwambiri sitifuna likhazikepo koma tupitiriza yaona kuti no ndipo ndi ichi chimene amakhulupirira nacho pa nthawi ina pasanalengedwe zonse za dziko lapansi. Yesu Khristu anatuluka mwa Atate. Kavekesedwe ka utatu wa Mulungu ka Mulungu chimene chili ndithu ma fundamental beliefs athu sizinakhulupiridwe ndi anthu amene anayambitsa mpingo wa 700s. Ngakhale lero alipo ochepa amene samachikhulupirira. William Johnson, editor wa Adventist Review 1994, anafotokoza anthu amene amva mpingo zina zotani kwayo chinayi chiphunzitso cha chilendo samachikhulupirira. Ndi akufotokozera ndithu mkulu amene ndi William Johnson 1994. So tikamaka za George Knight, historian amene anayimba Ministry Magazine October 1993 page 10 anakuno onse anali mumodzi ngati ma-Trinitarians. Ndipo anthu amene anayambitsa mpingo wa 700 sadakakwanisa kulowa mpingo lero adakhala tino akukakamizika kuti asatire ziphunzitso za mpingo imene makamaka ma fundamental beliefs, koma kwambiri sadakakwanisa kukhulupirira fundo yachi namba 2 imene ikukamba za utatu wa Mulungu. Ndete kamakamba za Jerry Moon, buku imene la Trinity page 190 akunena kuti ambiri mwayo amene anayambitsa mpingo samakhulupirira utatu wa Mulungu kuchiphunzitso chake. Ndipo zimenezi ndithu ndi mbiri ya Adventist. Komano tionana kuti no izizi ngakhale zinayi zachilendo kwa Adventist zaka 40 zapitako pamene Erwin R. Gain analemba master's thesis pa topic imeneyi. Komanso posachedwapa pachitika ndithu funso limene likukula kuti no amene ayambitsa mpingowa kodi anali olondola kapena ayi. Koma munga kaganizidwe kukamayenda zikhala zonano mapioneers amene ayambitsa mpingo anali olapika ndipo mpingo pano wali muchoonadi, kapena mapioneers amene anali olondola amene mpingo wa Mulungu watayika muchoonadi cha Bible. Mwanjira ina kula amene akulemba zimenezi mu buku lake Jerry Moon kuno anthu ambiri samazanso mbiri yawo pamene Erwin R. Gain analemba master's thesis pa nkhani imene ya mbiri ya One True God mu 700 Trinity. Atalemba anthu ambiri samazanso kuti no mapioneers anali a One True God samaziwa yani. Mwanjira ina anthu ambiri sakuziwa. Ndi akunena kuti okay mapioneers akhala atanali olondola kapena mpingo panopa ndi mene olondola. Zonse sizingakhale zolondola, chimodzi chifuna khale chikunama. So akuti betchera ndithu kula amene Jerry
moon. So tionana kuti no chiphunzitso chathu chinasinthidwa tikaona mu April 1980 ku Dallas, Texas inali General Conference session chimeneyo mu chaka chimenechi chitaona no ma fundamental beliefs anaprintidana mu 1981 mu yearbook ya ma Adventist. Okay, ndecho chiphunzitso chi number 2 mene inaprinta nthawi imeneyo tionana kuti no akuti pali Mulungu mmodzi, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, mgwirizano mwa atatu au Mulungu. So mgwirizano atatu amuyaya. So tionana kuti no 1980 ndithu chiphunzitso chinatani chinasinthidwa, ma fundamental beliefs anasintha ndithu. Ndiye tikamona amenepa tiwerenga pang'ono kuna kuti no Wilcox fundamental beliefs inabwera mu 1931. Okay, ma standard beliefs a 1931 amene anafotokozedwa ndithu kenakono anaiponso enanso amene anayambira mu 1872 mu Seventh Adventist Yearbook. Okay, mu Washington DC Review and Herald 1931 page 377 ndi 308. Ndakuna no awiriwa anali ofunikira mwana zofunika zizokona ndi ku Battle Creek, Michigan, Seventh Day Adventist inaza tukusa statement ina mu 1894 imene imaonesa kuna no ayamba kusintha zimene zinayikira mu 1872 statement. Okay, so from akulemba zimene zo movement of destiny page 338 334 ndipo tonana kuti no zonsezi zinayambika kwambiri mu 1931 amene statement imene inaonekeranso mu 1913 ikaona mabuku amene wa Wilcox, the message for the day. Ndiye tikaona amene papa panali ndithu kufunikira kunena kuti no pakhale ndithu buku limene lilali likonzeke. Plum mu movement of destiny akufotokoza zimenezi page 410 ndi 419. Okay, ndakukamba zonena kuti no pamene ma Seventh Adventist analibe statement ya chikhulupiriro patadusa 1914 zinapereka ndithu ganizo kwa anthu amipingo ina kuti no anthu achi Seventh Adventist alibe zikhulupiriro zokhazikika zina zake. Okay, ndipo kupezeka kwa ma fundamental belief amene amafunika aonesere kuti no chimene timakhulupirira ndi chifukwa chake, ndipo statement ya zikhulupiriro zathu imafunika kwambiri. Okay, imene mankufuna zimene makhulupiriro osati ngati creed. Koma sikachiwiri ndi no ma Seventh Adventist leaders aku Africa amafuna ndithu kuti apereke ma statement makamaka kwa maboma kuti akathe kupesa ntchito yawo, ndipo ntchito imene inayambika mu December 29 1930. Okay, tikaona ma minutes a General Conference 72nd meeting 72nd meeting ya 72 December 29 1930. Okay, page 195 mwanjerera tikutha kuona kuti no ma fundamental principles kama 1914 sana pangine so print. Ndiye mpingo mayamba kukula umabwera ku Africa, ndiye pa Africa na kuno atuluse ziphunzitso za mpingo wa Seventh Day. Ndiye chimene chinapangitsana kuno a print ndithu atuluse ma principles mokakamizika. Ndiye pa chifukwa chimenechi tiona kuti no zimene zakufotokoza the from no kachitatu document imene inatulusidwa inachosa ndithu kavekesedeko lakwika kamene kana sokonezedwa ndi anthu amene amasokoneza chikhulupiriro cha Seventh Adventist. Ndipo mwanjira ina zinthu zosiyana pakati pa mafundo 25 za mu 1872 ndi zikhulupiriro pali zikhulupiriro ziwiri ndithu kusiyana pakati pa zikhulupiriro zimene zinalipo 25 mu zimene zinatulusidwa mu 1872 ndi ziphunzitso ndithu 22 zimene zinatoka mu 1931. Okay, zimene zinalili zosiyana kungoti chifukwa chino panali kusiyana amene amasonkhana zina ziphunzitso ziwirizi. Koma tikaona 1931 statement imene imafotokozera za movement imene iyi. Okay, imene imafuna ndithu kuti ilandire chiphunzitso cha Trinity komanso ndithu utumiki wa Yesu Khristu mu kachisi zinakhazika kwambiri pa bado kake moyo ndi imfa yake. Ndiye mezi tikuzipeza mu Adventist Statement of Beliefs a comparison of 5 statements of belief covered in the period in 72 mpaka 1980. So
nezi zetu zipeza mmene so mwanjira ina akufotokoza kuti panali ndithu kusiyana pang'ono. Eniseyo nditona mfundo 27 pamene muna mfundo 25 pani pamene amene natoka 1931 muna mfundo zingati 22 komano kana yakulu imango kamba za kumwamba mene sakutumikira komanso ndithu bale wake mu imfa. Ndapitiriza amene mumu tikaona ma fundamental beliefs ya 1931 tikaona bwinobwino tikuona pamene pakunena kuti tikaona 1931 tikaona pa mfundo 1 akukamba za Bible kuti ndosindikizira ndi kuzidira ndi Mulungu. Kumene tikapita fundo number 2 kamba tuno umulungu kapena utatu wa Mulungu anagwiritsa ntchito mawu Godhead kapena Trinity mu 1931 zimene sizimaoneka ma fundamental principles oseaja amanali ya 1872 ka 1889 munaibemo. So akamba tuno fundo number 2 akuna tuno umulungu kapena utatu mukupezeka Atate amene alitu ndi umunthu ndi auzimu ali ndi mphamvu yonse ali ndi amapezeka pena aliponse ali ndi nzeru zonse ali ndi nzeru ndi chikondi ndi Yesu Khristu amene ali mwana wa Atate kudzera mwa Iye zonse zinalengedwa ndipo chipulumutso chikubwera kwa ife kutipulumutsa ndi zimwera amene ali wachitatu wa Mulungu amene ali mphamvu imene imaphukirisanso imapitikanso mphamvu ndi chipulumutso. Mateyu 28:19. So fundo number 2 anagwiritsa ntchito Trinity. Sanagwiritsa ntchito ma terms otino God the Father, God the Son, God the Spirit. Okay? Anagwiritsa ntchito mawu amenewa kuti muli Atate wamuyaya komanso Ambuye athu Yesu Khristu komanso Mzimu amene ali third person. Ali ma terms amene anayesa mu zolemba zeni, right? So palibe vuto limene lolo. Koma anagwiritsa ntchito mawu umulungu ndi Trinity mofanana. Okay? 3 akuti Yesu Khristu ndiye Mulungu amene ali ndithu muchikhalidwe chofanana ndi Atate osathayo. Mwanjira ina pamene panakhangala akuyesa madzi okuti akhala otani. Ndiye tikaona amene papa sikufotokoza Trinity imene imafotokoza. Fati ngati ili Trinity pafunika zokhala atatu amene ali amodzi. Mwana papa amangofotokoza pali Atate osathayo, Yesu ndi mwana wa Atate ndipo Yesu ndi Mulungu. Komanso akabaso za third person amene ali Mzimu. So apapa ndithu sanamvekese muno Trinity anangoyipanga throw in title ya Trinity utaona kuti zikhala motani. So inali 1931 statement dated revision. Ndiye ku zaka zimene zizi zaka 50 kuyambira 1931 mpaka 1980 pane gulu lina lasopano limene ndithu linabwera mapeneza chakutani akufa ndipo anamba kuonesa unatuno pali chiphunzitso china cha Godhead. Okay? Ndipo tionana kuti ngakhale lero anthu ambiri amene sakhulupirira yani Trinity mawakhulupirira yani Godhead zinayambika nthawi imeneyi. So anayibweretsa chiphunzitso ngati yani Godhead pamene chili Adventist version ya Trinity yomwe ija ya chikatolika ija. Mwana menepe patino ngakhale Advent samakhala akhulupirira Godhead imene tionana kuti ndi utatu wa Mulungu. So tionana kuno zilafika 1941 anapanga ndithu kuti akonze fundamental belief wina umene General Conference inavomereza ndithu mu annual conference kuti pange zona kuti nkhani imene ilumikizane ndi church manual. Okay? Mwanjira ina amafuna zona kuti mu church manual zizilumikizananso ndi ma beliefs athu. Ndi mwanjira ina tiona kuti mu church manual imene tinamba kupezano mawu ngati woyamba, wachiwiri ndi wachitatu mu Mulungu zinambika mu church manual. Ndi mu church manual zimene zinakhazikika mpaka 1980. Okay? Ndiye koma tikuzaona kuti mu 1883 zinavomerezedwa ndi kuvotedwa ndi mpingo omwewo kuti zisakhale ndi chani church manual. Koma mu 1932 koyamba mpingo wa Seventh-day Adventist church manual inatani inakonzedwa ndipo inayamba kukhala chinthu chimene chingagwiritsidwe ntchito kuti chikapange discipline ma members. Mwachinena tiyamba kugwiritsa ntchito ma creeds. Ndiye tikawerenga church manual imeneyi ya 19 ilimene ilinso mu 1942 ikuti bwanji. Ndiye tikaona church manual imene mwana ikamo ndithu
mapangano aubatizo pamene papatikaona pamene pambali imene page 80 pamene pakuti no ma ministers, okay, page 8 akamba no azilaliki apangizana no adusa ndithu muziphunzitso za mpingo, okay, aphoforokozera anthu amene afuna abatizidwe asanabatize. Ndatu no minister kapena olalika asabwerese wina aliyense kuti abatizidwe ngati kuti munthu akhale membala wa mpingo kufikira no munthuyo atha kuvomereza kuzera mufunsida mwapoyerayera kuti no munthuyo atha kuvomereza zimenezi ndipo aphunzitsidwa. Ndipo anati ntchito yake sinamalizike kufika na kuti no waphunzitsa anthuwo ndipo kuti anthuwo akumvetsetsa mfundozo za chikhulupiriro ndipo ali okonzeka kuti akalandire ndithu maudindo mu mpingo ndi kutenga udindo umene uli pa iwo. Ndipo mpingo ukakamiza unati no ndithu posogola za chinthu chimene chichi alandire anthu okhawa amene ngati mamembala. Mwanjira ina munthu ngati sakhulupirira zimene zili mmene mumo samafunika munthu amene atani abatizidwe. Kuona menepe so toyona kuti no zimene zizitikaona church membership tiona pa page 81 ona kuti no pale mulungu mmodzi amene ali wamoyo amene ali munthu woyamba mu mulungu ndiye fundo namba 3 no Yesu Khristu amene ali munthu wachiwiri mu mulungu. Fundo namba 3 ona kuti no pali mzimu woyera amene ali munthu wachitatu mwa mulungu. So zimene zinamba kupitirira kumadusa muzaka kuyambira nthawi amene ndinakhala ndi chani church manyo. Mwanjira ina zinamba kulowa pang'ono kusintha kunamba kulowa bwanji pang'ono. Mwanjira anthu osamabatizidwa amafunika kukhala akhulupirira zimene zizi phunzitso waphunzitsa zimene zizi. Nditi kamaona kalata imene inabeda Leroy Frum imene inabeda mu November 22 1966 imene inabeda kwa R.A. Anderson ndi J.L. Schuller DE akutuza ifuna kuti ndikukulembera inu gulu inu kuti chifanizani ndinokhawo amene muli moyo amene tinamli mu komiti ya 13 amene tinasankhira mu 1941 kuti tipange ubatizo tilembe mapangano a ubatizo. Ndipo asogolera Branson amene ali chairman ndine ndinali secretary, Elder Maheni ndi J.F. Wright ndi Rolling ndi A.B. Russell onsewa amalira. Ndipo ntchito ya komiti imene inayo kuti no tipange mapangano a ubatizo ndipo amene amafunika azigwirizana ndi ma principles ma fundamental beliefs a 1931 amene anali mu yearbook ndiponso anali mu manyo. Ndipo ichichi chinaiso chofunika kuti no tifotokozere kwambiri kuti anthu pakhale munthu woyamba wachiwiri ndi wachitatu mu mulungu. So mwanjira ina Leroy Frum analemba kalata amene kwa R.A. Anderson nakuti no ndithu amafunika ndithu pakhale poveka bwino kuti pazikhala munthu woyamba wachiwiri ndi wachitatu mu mulungu. So nkhanizi ndithu amazilowesa pang'ono ndipo amayesa no Trinity iloyo kuti tizifanana ndi mipingo ina. Ndeti kamakamba za Leroy Frum analemba zimene Movement of Destiny page 322 komanso page 422 mu 1970 analemba kuti no ndinakakamizika kuti ndikasake mabuku ambiri amene analembedwa ndi anthu amene sachikhulupirira chathu cha Seventh Adventist. Kenako chimene chinasatera zinayo zina kuti no tikhazikike ndithu ma fundamental beliefs athu. Ndiponso pamafunika no mabuku amene analembedwa achi Seventh Adventist pamafunika kuti no muchiyosene mmenemo ndithu mfundo zimene sizimagwirizana ndi phunzitso cha mulungu Godhead. Ndipo nkhani mfundo zonse zimene zimasusana ndithu ndi ma fundamental beliefs monga ngati zimene zinali mu church man komanso zimene zimasusana ndi ndithu pangano la ubatizo zimene zizi zimafunika zidani zichosedwe. Okay, komanso tiona kuti no zonsezi mapangano a ubatizo zonsezi ndi certificate zimagwirisira ntchito kwa anthu onse amene afuna alowe mpingo. Mwanjira popanda kuvomereza utatu wa mulungu sudakalowa mpingo. So mwanjira pang'ono zapeza no zimene zinamba kulowa. So tikamona mabuku amene analembedwa asopano The Coming of Comforter, Questions on Doctrine, Movement of Destiny, Adventist Belief, Understanding the Trinity mabuku onsewa anamba kubwera. So ndithu ulosowaire nwayi tunamba kutali kuchitika
ndi kukwaniritsidwa. So tikamaona 1981 ma fundamental beliefs ama Seventh Day Adventists ndi amene tinawo lero, amene tiona kuno pali Mulungu mmodzi, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, atatu amuyaya. So fundo namba 2 pamene zimabwera 1981 zinakhala kuno basi zangolowa kambaso za Atate, kambaso za Mwana, kambaso za Mzimu Woyera, Mulungu mzimuyo, kamba za Mwana, kamba za Mulungu Mwana, Mulungu Mwana wamuyaya, Mulungu Mzimu wamuyaya. So izizi zimene zikubwera panopa mwana tikamaona bwinobwino zimene ene nati anakhulupirira, tionana kuti anakhulupirira mosiyana ndithu ndimene anthu amanena panopa. Testimonies for the Church volume 9 page 189 paragraph 3 1909 ananena kuti no, ali ndi Mulungu mmodzi ndi mpulumutsi mmodzi ndi Mzimu mmodzi, Mzimu wa Khristu umene ukubweretsa chiyanjano pakati pawo. So eno ati ndithu anafotokoza ndithu mumveka bwino, tinazifotokoza kale. Yohane Herald January 27 chaka cha 1903 anati no, akufunika anthu amene awerenga chapter cha 17 ndi kuphunzira kupemphera ndi kukhala pemphero limene la Yesu Khristu kuti iye ndiye nkhoso yathu. Yohane Herald August 26 chaka cha 1890 anati no, chifukwa chake mipingo yathu ili yofoka ndipo ikudwala yasaona kufa, chifukwa tino ndani wabweretsa zinthu zimene zikufuna zikhumudwitsa anthu ambiri ndi kuchenjemeretsa anthu. Wabweretsa ndithu mfundo ndi atino Yesu Khristu si Nkhoswe amene asusa, amene achenjeza, amene atilimbikitsa kuluza ife ndiye njira yendani imeneko. So ene nati kuti atino mipingo yathu ili yofoka chifukwa tino anthu achosa Yesu Khristu kuti ndi Nkhoswe, anthu samuza Yesu Khristu amene akuti yankhulitsa panopa. So ene naiti ndithu mmene zimene amatani amazikhulupirira. So tionana kuti no zimene zezi zimene zinasinthika, kusintha kumene anafotokozera eno aiti kumene kunatani kunabwera, ndi anafotokoza zambiri kumenemo. Tikamaonanso kalata yake, tikamaona Desire of Ages, tikamaona kalata imeneyi, okay, kalata 66 imene anayilemba kwa W.W. Prescott April 10 1894 paragraph 18. ene analemba kalata imeneyi ati Ambuye abwera posachedwa, ndipo tikufuna ndithu kumvesa kwathunthu ndi kumvesa kwagwiro ina tino kukhala kumene Ambuye angapereke, si kotetezeka kutenga mzimu kwa wina. Tikufuna Mzimu Woyerayo umene ali Yesu Khristu. Ngati tingakhale pamodzi ndi Mulungu tikhala ndi mphamvu zonse ndi chisomo chonse. So ene amafotokoza clearly zimene amakhulupirira. Tinaona makoti ena wakale muma objections. Panotonana kuno akunena Desire Ages page 160 paragraph 2 anena kuti no, pamene Yesu Khristu akutumikira kukachisa kumwamba ndithudi kuzera mwa Mzimu wake ndimene akutumikira mpingo wathu pa dziko lapansi pano. Pamene ndithu sakuonekera ndi diso, ndithu lonjezo lako limene analonjeza anena ndili nanu nthawi zonse kufikira kumapita nthawi, Mateyu 28:20. Pamene apereka mphamvu yake kwa iwo amene ali otumikira ochepekeka ndiye. Mphamvu zake ndikupezeka kuliso ndi mpingo. So ndi Yesu yemwe akutumikira kwa ife kuzera mwa Mzimu wake. Ndimafuna kuwerengerani ino koti imeneyi imene anayilemba Yohane Herald chaka cha July 6 1906 paragraph 10 anakuti ndikuzowa tena anthu ena ali ndi chidi kuti amve zimene ene aiti kuti akuvomereza ndithu kukhulupirira zimene anazikhulupirira kalero, zimene anamumva iye akuyankhula atabwera ku Santerium ntchito kumene ku Groove ndithu mu bwalo lokumanapo kuma camp meetings amene anali ku Battle Creek. Ndikufuna ndikusimikizeni kuti no uthenga umene akunyamula lero ndi uthenga omwewo mu zaka 60 za utumiki wake wa anthu, ndipo iye akuchita ndithu utumiki wa sogoleriyo umene anampasa iye ali nsikana, ndipo walandira maphunziro omwewo wa ophunzitsa imwe, ndipo chisogozo chimene chapasidwa kwa iye no panga zonse zimene zavumbulutsidwa kwa iwe ukauza anthu ena, ndipo ulembe mauthengawo amene ndakupasa ukapase kwa anthu kuti akakhale nawo. Ichi chimene ndafuna kupanga manji eno adakunano palibe chimene ndasintha. Eno aiti sanasinthe kena kalikonse, akuvomereza chinthu chimenechi eno aiti. So muzaka zonse zimene anayenda palibe kusintha kuna kalikonse. Tinaona kale mu misuso imene anthu amakhala ma objections, palibe chimene eno anasintha pa zaka 60. Ndeti kamaona amene paso
anafotokozanso mkalata imene mu letter 36 chaka cha 1906 afotokoza kuti monga pano padusa half century pamene padusa zaka 50 kuwala kwabwera kwa ine chokera mwa Mulungu kuti chenadi chani ndipo ala anthu ena abwera ndi ziphunzitso zabodza kuti akasokoneze mitu ya anthu koma umboni umene wandipasa ine masiku ayambirira ndi okhawa amene wandipasa mphamvu ndipo choonadi ndi chomwecho ndipo chikhalabe chomwecho ndipo pasasinthidwe kamodzi zonse zifunika zikhale mu structure choonadi chimenechi ndipo chimene tikuchisaka mwa Mulungu mu 1844 1845 1846 chikukhalabe choonadi lero ngakhale chiti chachilendo. So tonaona kuti zoonadi zimene zapasidwa kwa mu zaka zimene zikumayambiriro ndi zomwezo ene sanasinthe kusanduka wa Trinitarian ayi. Right, timalize ndi quotation imene December kalata 329 December 11 1905 paragraph 19 akuti ndikufunika tisalandire mawu aiwo amene akubwera ndi uthenga umene ukususana ndi zoonadi za chikhulupiriro chathu. Atautenga malemba ambirimbiri ndi kuyika pamodzi kuti zikugwirizana ndi chiphunzitso chawo. Izi zachitika kangapo kuzera mu zaka 50 zadusazo. Pamene malemba ali mwa Mulungu zikufunika kuti mawu amene apasidwa ulemu ndipo kafunsire kake tiziona kuti tisachose ndithu pilala imodzi ya maziko amene Mulungu atipasa zaka 50 zimene zizi. Ichi chikhala mistake yayikulu tilakwisa kwakulu ndipo iye amene afuna nayo kuti iye amene achita zimene zisakuziwa ndithu maperekedwe odabwitsa azimwera amene anapereka ndithu mphamvu wa uthengawo umene wabwera kwa anthu a Mulungu. Mwachita ine right akutsimikiza kuti uthenga wake sanausinthe iyayi. Mulungu akudaliseni pamene mnali nafe. Kwa iye kukhale ulemu ndi ulemerero kwa nthawi zonse. Amen.